Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai laban gaw Praman ladaw 28 ngu na laban hta anhte du shang nga saga ai rai nga ai. Ndai laban hta anhte hpe shadum ya lam gaw, Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe chyeju dum chyeju htang chye na matu anhte hpe shadum ya nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung hkye la ai, makawp maga ai, madi shadaw ya ai hte ra ai chyeju ni hpe jaw ya nga ai. Anhte hta byin chye ai, teng sha nga yang, anhte gaw galoi mung sadi n dung ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung sadi dung ai wa rai nga ai. Shi a karum shingtau ai lam hpe n hkap la ging ai aten hta pyi, anhte a prat masa lam ni hta shi shang lawm ya nga ai. Chyum mungga daw langai hte kabu gara shiga hta lawm ai Naman hte Samari masha, manggang kap ai masha yan zawn, Karai Kasang hpe chyeju dum chye na matu anhte hpe shadum ya nga ai. Mani ngu ai nhtoi gaw anhte hte grai tsan mat wa sai. Dai ni anhte hte rau nga nga ai ndai nhtoi hpe hkap tau la ga. Chyeju dum ai ngu ai hta lai nna kaga hpe tsun lu na kun? Asak hte hkam kaja lam hpe jaw ya ai Madu hpe chyeju dum ai. Dinghku, jinghku jingyu, bungli lusha yawng hpe jaw ya ai majaw, chyeju dum ai majaw, chyeju dum ai. Gaja wa tsawra ai shiga madat hpunau ni e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam gaw, dai ni anhte nawku daw jau ai lam a lachyum rai nga ai. Hpa majaw nga yang, shani shagu chyeju dum ai myit gasat gaw, masha langai a prat hta ngwipyaw simsa lam hpe shabyin ya nga ai. Dai ni anhte gaw galoi mung matsan dum lama ai hpe ra nga ga ai. Anhte a shinggyim masha nga pra sa lam hta Karai Kasang matsan dum lama ai majaw chyeju dum chye ra nga ga ai. Kalang mi hta, Bum ga mare 1 mi hta nga ai, gun dinghku 1 mi hta na ma kaji 1 mi gaw, shi a katsa gaw tsan ai myu mare kaba de hkawm sa ai. Dai kaw na bai wa ai shaloi, dai ma kasha hpe e ayuk sumla langai mi la wa ya wu ai. Dai ma gaw kabu gara ai hte dai ayuk sumla hpe e hkap tau la nna, grai pyaw ai hte kabu nga ai. Dai zawn grai pyaw kabu nga ai hpe shi a kanu gaw dai ma hpe san wu ai. Nang dai kumhpa lu ai majaw, na a katsa hpe chyeju kaba sai, ngu nna tsun sai kun? Ngu nna dai ma hpe san wu ai. Dai ma gaw, Nu, ngai shi hpe n tsun ai, ngu nna bai htan wu ai. Dai zawn sha, anhte shinggyim masha ni gaw Karai Kasang kaw na chyeju law law lang anhte hkam la lu saga ai rai timung, chyeju n htang chye, chyeju n dum chye ai ten ni law law rai nga ga ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hta, manggang kap ai masha marai shi gaw Madu Yesu Hkristu hpe e shamai shatsai ya na matu hpyi nem lai wa ma ai. Dai aten hta Yuda masha ni gaw manggang ana ngu ai gaw shanhte galaw ai mara a majaw, Karai Kasang ari dan jaw ai re ngu nna hkap la yin la nga ma ai. Manggang ana hte seng nna Chyum laika hta e 40 jan lang tsun da ai hpe mu lu nga ga ai. Manggang ana gaw hkrit hpa hte matsat shabat re ai ana re ai majaw, ana kap ai ni hpe tinang a amyu masha ni hte rau mare buga uhpung uhpawng ni hta mung n nga shangun ma ai. Manggang kap ai wa gaw, tinang a gun dinghku masha ni hte kaga masha ni langai ngai hte hkrum shaga na rai yang, pre kru tsan ai shara kaw nna she shanhte hkrum shaga mai nga ma ai. Bai nna, manggang kap ai ni gaw shanhte mai tsai mat ai, shing n rai, si mat ai ten du hkra, kaga manggang kap ai ni hte rau mare shinggan de nga nga ra ma ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu gaw Samari hte Galile ginra hku na hkawm sa wa ai shaloi, manggang kap ai masha marai shi hte hkrum katut ai. Shanhte gaw matsan dum hpa hkrap ngu hkrap ngoi nsen, myit mada shara n nga ai nsen hte Madu Yesu Hkristu kaw shamai shatsai ya na matu hpyi ma ai. Yesu mung, "Sa ma su, nanhte wa nna hkinjawng wa hpe wa madun mu," ngu nna shanhte hpe dat dat wu ai. Dai zawn galaw ai lam gaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai wa hpe shinggyim uhpung uhpawng kata de bai shang lu na matu rai nga ai. Rai tim, manggang kap ai ni gaw hkinjawng agyi wa hpang de sa wa ai shaloi, shanhte shamai shatsai ai hpe hkam la lu ma ai. Rai tim, shanhte hta na marai langai mi sha mai tsai ai lam hpe shi chye wu ai. Shing rai, shi bai nhtang wa nna, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, Yesu a lagaw nhpang e dingyawm let chyeju dum wu ai. ai. Ndai gaw anhte yawng a matu sharin la mai ai lam kaba langai mi rai nga ai. Manggang kap ai masha shi yawng gaw Madu kaw na hpri shamai shatsai ai hpe hkam la ma ai. Manggang kap ai masha shi yawng gaw shamai shatsai ai kaw nna hpri lamik kumla hpe myit mada ma ai. Yesu gaw shanhte yawng hpe hpri lamik kumla langai mi hte shamai shatsai ya sai. Yesu gaw shi a matsan dum lama ai myit hta shanhte yawng hpe hpri shamai ai chyeju jaw ya sai. Rai tim, shanhte hta na langai mi sha dai hpri kumhpa a manu dan ai lam hpe yin la wu ai. Ngam ai marai jahku gaw dai hpri shaman chyeju a npawt nhpang hpe tsep kawp malap kau ai rai nga ma ai. Dai ni na wenyi mungkan hta hpri kumhpa shagu gaw grai kaba ai, chyeju dum chye ai myit hpe hkai shatut na matu shaga la ai lam rai nga ai. Rai tim, ndai lam hpe anhte a prat hta malap kau chye ai tengman ai lam langai mi mung rai nga ai. Anhte a ntsa e hpri kumhpa law law hte shaman chyeju ni hpe hkam la lu ga ai. Shopping mall ni hta, supermarket ni hta lu mai ai hpri gift ni zawn, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe kabu gara let hkam la lu ga ai. Rai tim, yawn hpa gaw law law lang shanhte hpe n hkap yin la ai sha, dai a matu chyeju dum ai lam n galaw ga ai. Madu hpe chyeju dum na matu bai nhtang wa ai wa gaw, hkumhkrang shamai shatsai ai lam hpe hkam la lu ai sha n-ga, hkye hkrang la ai chyeju kumhpa hpe mung hkam la lu ai. Madu gaw shi a hpri kumhpa ni hpe anhte a ntsa e ru jaw ya nga ai. Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju ni a matu chyeju dum na matu ngai bai nhtang wa ai kun? Ngai a prat hpe marawn jahtau ai nsen hpe shayawm kau ai kun? Shing n rai, shakawn kungdawn ai hte chyeju dum ai ga ni a litani hte nye a prat hpe mawn sumli nga ai kun? Ngai lu ai shaman chyeju yawng hpe n-gun n jaw ai sha, lit magam hku nna sha hkap yin la nga ai kun? Chyeju dum na matu bai nhtang wa ai gaw, Yesu shi a matu galaw ya ai lam hpe n malap na matu lata la ai lam rai nga ai. Ndai chyeju dum ai wa zawn, shing n rai, kaga marai jahku zawn sak hkrung nga ga ai kun? Anhte a chyeju dum ai lam gaw, dai marai jahku hte shai ra nga ga ai. Anhte hkam la lu ai, rai tim, chyeju dum ai lam n tsun chye ga ai. Anhte gaw chyeju law law a matu kabu gara ga ai, rai tim, chyeju dum ga tsun ai hta gaw ra rawng gawng kya nga ga ai. Chyeju dum ai myit masin gaw Karai Kasang anhte a matu galaw ya ai lam hpe n malap kau na matu myit dum ai lam rai nga ai. Chyeju dum ai ngu ai gaw, shi a kumhpa ni hpe manu shadan hkam sha chye ai wenyi a myit masa rai nga ai. Kumhpa ni hpe hkam la ai aten hta, kumhpa jaw ai wa hpe galoi mung n malap ai kaja ai myit masin kumla rai nga ai. Anhte a kabu gara ai shiga hta lawm ai manggang kap ai marai jahku gaw, shanhte lu la ai shaman chyeju ni hta sha myit lawm mat nna, shanhte hpe karum ya ai wa hpe malap kau ma ai. Ndai lam gaw teng sha shi hpe myit n pyaw shangun ai lam rai nga ai. Shanhte hte n bung na matu shakut ra ga ai. Tsawra ai hpunau ni, galoi mung adum nga ga, chyeju dum ai myit masin gaw shagrit shanem ai myit masin rai nga ai. Shagrit shanem ai myit masin ngu ai gaw, wenyi makam masham rawng ai myit masin rai nga ai. Wenyi makam masham rawng ai myit masin gaw, hkungga lara ai myit masin rai nga ai. Hkungga lara ai myit masin gaw, nawku daw jau ai myit masin rai nga ai. Nawku daw jau ai myit masin gaw, shakawn kungdawn ai myit masin rai nna, dai gaw galoi mung kabu gara ai hte hkam kaja nga ai. Dai ni na mungga ni hte maren, Karai Kasang hpe chyeju dum chye ai ni tai lu hkra shakut shaja hkawm sa nga ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga.